Ternyata bisa. Bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Arya Official. Saya akan membagikan tutorial cara lihat hidup dan memakai mode pesawat. Jangan lupa subscribe and like dan pencet tombol lonceng karena subscribe itu gratis. Pertama, kalau pakai pesawatnya aja masuk YouTube, otomatis tidak bisa. Dan kita akan memakai tutorial ini. Masuk ke telepon, bintang pagar bintang pagar 4636 pagar bintang. Kita masuk telepon, dan kita akan ke sini. Pengaturan dulu, lihat SIM-nya redok 2. Kita aktifkan ini. Dan ke titik 3 di bawah ini kita aktifkan sambungan data. Kita kembali ke YouTube. Ternyata bisa. Bisa ternyata. Lihat ini. Dan berhasil. Dan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.